Lea Sofia Fia, Lea Susalene, Ia tatou tapua I lo tatou ali e te le lava so, e tupuai tinga, a ole nei lava so tatou, te file mu, le aso e pa ia, ele ngalu e ai tau o aso e se, e ngalulu e ai, e sili lava, le neia sole, lei e tupu ai, mana tu I mea I lunga. Ia tatou fia, I ona I tula, pei ole amatanga, o aso I lunga, Yesu ia ea lofa, ei leolane, ia tama wai ma o I le nanu lei. Ia whafo lava ia te oelo mātou te mā le whamanu ma le whanetanga le nei tai ao vi ia lava oe. Malo mapa ia oe sili ese oe ia vai le atua le tamā le atua le alo le atua le anganga. Ia he nei vaenga o le tai ao le fia ma le oli maua mai ate oe au whaapanuiaga. Lanu ima le mata mo fie na mata whapeane lo ngā ngai whamanu ia Iova pese ia Iova alanga ia Iova. Hallelujah. Awa e tatau ia te ia le vi inga le whamanu ma le whaanetanga. Ia mata wala au le nei tai au le areto ma le waina le polkalame ala au whanau. Mata te whalongolongo ia I le ie mo mata amataina ai le nei tai au fau. Mātou te ai, hallelujah, mo mātou whasoa I le manuia foi a mātou pena atu, nei aso I whainga taulanga ese, hallelujah, alau whanau mau tangata, whaatasi maia, mātou matua foi nei a sai tono, New Zealand, ma Australia, ia whamanuia atu le aso whaaptoa mō tamā, anga le lei ate I la tau le ie lau upu mara. Forfolaina o lau tala le iai lau whamanu yanga, ia tātou malau o fio, I umea I lovi ingon o Yesu. Amene. Atalo hatu si tātou wainga le tai au, tātou mō mai le tai au mātang o fie, ma le silisi e sei whamanu yanga le atua. Tātou sapati, ia, aia me fo le tai au e whaatalo fatoe lau porokalame, ia mau folo fatu ngō ta mā umalawa I tutonu o New Zealand ma Australia anga le lei I ma whamanu ia atu le atua I le asu whapitua fo I mō ta mā ia anga le lei fo I le alu le sāpale o le tala le lei I le nei tai au. Hallelujah I tutonu o New Zealand ma Australia whamanu ia fo I tonu Samo nei. Hallelujah ia wale wo matu tātou wa sāta mā ia Hallelujah anga lei anga lei me fei fuanga le nei tai au ia uli masa areto mo le waina mo oe mo a uma I tātou uma le vi inga o le atua. Hallelujah ia ole fi au nei tai au ma le tusia mo mo al kolito a olono mata upu mo al kolito mata upu mo a olono fa upu sumal valu fa pea. Awa ole mata upu I li sata ulu. Ole valea lea ie o malaya.
a o le mana o le atua ia te ila tau o lo ofa aola ina. A wā o le mata upu i le sātauro, o le valea le ie o i le mala ia. A o le mana o le atua ie ua wha aola ina. Ia vi ia le atua. Praise God. Hallelujah. Ia pisi au le tautu ina atu nei tai au tangi le fatu male ele ele. Tangi le fatu male ele ele. O puina whaalongo ia i le apostolo, le apostolo Paulo a o tala inga i Korinito. Hallelujah. Ile ba ai o Paulo i upu tangata i tala tangata ba ai fo ile ekalesia i Korinito na tusi ele tusi. Tusi mauna lo i mata mauna loto. Hallelujah. Praise God. Molingo le alofa o no le atua i malevi inga i le atua ina i awane i mawai. Praise God. Hallelujah. Malana molinga ona langona alofa. Praise God. Malea inga i tutonu o Korinito e vatu waila na fasoa ya Korinito i mea wafalongo ya Korinito ua tupu maile e kalesia. Ya moli ai mea uma. Hallelujah, praise God. Fai maile li el tala a Paulo i le kalesia vai ojo. Praise God. E ua whaalongo wai eive singa i ate ojo. Yo e langona i ana langona e Paulo e tangi e le fatu male ele o lona loto e tangi le apostolo. Hallelujah, e tustu singa ina wele i le vana ese atu Paulo. Hallelujah, mai Korinito. Ia e whalongo loa o Iese fe vaiva inga le ua tupu i a Korinito. Ua whai mai isi tangata, whamai o le vahenga a Paulo le isi vahenga, o le vahenga kefa le isi vahenga, o le vahenga sa Apolo ua fe vaiva ea eile kalesia a aisia, whamai o fe vaiva ea eile kalesia o iei tangata le anga matau le fe vaiva ea ilo la weise mea le anga ua fia le kalesia a te ile apostolo e tangi lona lotoma tu watu esa wana ilo praise God e whapea ona langona ma mea na o ia te ia. Hallelujah, praise God. A o ia whalongolongo i le tala winga ia Yesu Keriso. A o ia whalongolongo fo me o tangata whasatolo. How comes e tū ma iele nei tangata. How comes e tū la ima iele nei tu inga tala inga whapene o tangata oti. Tangata la u whasatolo. O le tangata ua maliu. Hallelujah. A le nei ea fo. Mafu anga le o le sa wao Paulo. O le matua. Ili tata o le mafau Paulo. Lena laina whaia ia Paulo matangata. Hallelujah, whaapitoa e vaenga osi taulanga. Farasei o male autusi upu. O ia na te saia, o ia na te whao o le oti. Ia te ila to umalawa oe mori mau ia Yesu Keriso. Ono lea, olona ita te leo le mafau Paulo le mesa o ia te ia. A o whaalongo i le tala winga. Ile lotu le e tau o le lotu kerisiano e winga ia Yesu Keriso. Sa ia whasa wā ia. Sa ia matua i te itai. Pangale u whaalongo le me watupu le kalesia. U whapeo na ofi atu tangata tau mawhai tangata e lulu le kalesia. Tau mawhai tangata e brainwash ma fau o tangata. Ina i o lato o ese ave ese i lato. Whai maita la Paulo whai upule sumal fitu. A waele a wina mai au e Keriso e papatiso. A ia fola atu le tala lelei. Ele o le poto i upu. Ina ne i whaalea o ngā ina le sāta o lo Keriso. Whaalongo i upu a tangata lo lato po poto mo lato wata mamai. Mo lato tau mo whai e lulu mo lato tau whai saei le ngā lue ngā lea tua. Ma lato tau whai e whaalea ko walongo mai la i a Paulo. No fwai lea bolo. La ngona i lona roto, tangi le fatu male ele. Hallelujah. Ono le mea sato tō. Hallelujah. Wata mwhaita ngata lato te whaale ngaina. Lato te whaawinga se ina. Maile o Paulo o au. Ele o le poto i upu matala ma whaopunga e peon tō whaalongo i te lotanga. Ne i te iwa whaalea o ngā ina le sa tauro i Yesu Keriso. O au nei.
o te tala ia te oele mata upu hale ia te o to umano wate atole mata upu e olai hallelujah ole mata upu ile sata ole hallelujah ole valea le io ole masosta ngata na tala ia tu na te fale nga e sata uro ke riso na te fale nga ina ke riso na fa sata ruina wa tanu mia wa to e fa tu wina ile atua sosta ngata na te tautala e whaaleanga o le tangata valea. Po le ato wa atu le poto ma le ata mai o whai loa i a te uto. Le tala noa atu i a te uto le teita inga le anganga pa ia. O le tangata vai ma le valea ma le lea o ngā. E le iso na ava noa i le langi ma le ola e whavau. E le o i a te ia fo i se poto o au. O te tautala i le poto i e ua uma. Hallelujah. Ie wa uma ona hapa oina. Tangata uma pele. Hallelujah. Wa te tautala ile poto. Ie wa uma ona hapa oina. Elo le poto tangata. A ole poto e hala ya ke riso ia. E hala ya ke riso ia. Sufala ho tala le apolo. Hallelujah. A o ai matou te tautala atu ile poto ie wa uma ona hapa oina. Aile ole poto ole neila langi. Po le poto ali i o le nei lalangi, ua ta wau ina mawai. O mawai atu. Wau ese atu. E le tu mau. Ai mātou tautala i le poto, whamera whapure. Ai peita i mātou ti tautala atu i le poto. O le atua, ua lilo ma ua nātia. Na tōwhia e le atua ana mua lava. Ina ia tātou manui ai. Hallelujah. O le poto nātia. O le poto i mea o le langi. Hallelujah. Au mai langi. E iloa ai mea mai le amatanga. Wa mea ia sa le iloa e Paulo. Le tala no i e Paulo le poto le. E le iloa e Paulo. E le iloa e Paulo le poto le. Kame ua siri la vale poto mai a ke riso Yesu. Awa. E le aise isi mea. A o le poto mai a ke riso. O le poto lea. Hallelujah. O te tautalai. Wale au ngai a te o praise God. Mea uma. Hallelujah. Praise God. Wale au ngai a te o mea uma. I le poto mai a ke risovi. Ia leli. Le tala noa le apostolo. I whaamanu yanga le atu e tangi a ilo na loto. Ma vaama i atu i le tala le lei. Aua ne i ufitia. Aua ne i avesea. Hallelujah, praise God. Le sa tauro ke riso. Hallelujah. Aua ne ima mai ese la na tala inga malefi au na whai mwha. Tonua ia e leli. Ai alu e tala noa ile mea ole au momoli atu ate oa ole vaa ma le ipu o la utala lele. E a vea la utala lele inu ese. Lea oe e Paulo i totono o koronito. Hallelujah. Praise God. For me isi ole vahenga la to wa afi ava wa ile kalesia wa fitoso a iwa wa masa e solo winga mamanatu o tangata fa meisi o lato o isi o lato o le vaenga Paulo ai fa meisi o lato o le vaenga Kefa fa meisi o lato o le vaenga Apolo ai fa meisi o lato o le vaenga Keriso wa mailo le po wa vai e o to Keriso. Hallelujah. Yo e te le talo e ia Paulo. Praise God. Wa olo sa Apollo. Olono winga ua taito atasi o tau whapeane. Wa olo sa Apollo. Wa olo sa Apollo. Wa olo sa Kefa. Wa olo sa Keriso. Po ua vai ina e Keriso. Pena sa tauloina e Paulo mo o tau aile. Utano. Tele ia lato tau atua. Na uta ua ia te uta ule ngō Yesu Keriso. O le halo le atua. O le ua ta umo ina e le atua. O le ua whaamanuia ia i le atua. Hallelujah. O le au na ia. Praise God mo. Oe mo ha umaso se tasi e whaatua tua. Hallelujah. Le suafa o Yesu Keriso. A o le mata upu i le sātauru. O le valea le ie o i le malai. A ole mana ole atua ie o whaorai. Praise God. Ole tangi le fatu ma le whape uma le tangi le tangata.
Haleluia, le tangi le tangata o Iosefa. Le tangi le e le mafuanga na tangi e Iosefa. Tangi Iosefa ina uwaya. Taimi uma e tangi Iosefa mafau ilona ainga. Taimi uma e tangi Iosefa mavava ai ile atua. Wana si tia lona tulanga itu tonu o ai kupitu. O ia lava na ia whaai loa mai ia te. O ia mafau po le ase ala o le ase aso. O le ama whai o na whailoa ia i maona uso ai a. Ai a lona ta maa maona tina. Malona tina. Pangalea. Hallelujah. Praise God. Tangi lona loto e. Tangi lona fatu i. Taimi uma. Nofo i le mea le lei. Nofo. Alunga i se moenga le lei ta lofa i se on tama. Olo nofo i le fale ie. Hallelujah. Ai aia. Olo nofo i se nofo a ngā mata ngofi. Tangi lona loto e. Tangi lona fatu i. Taimi uma. Hallelujah. Praise God. Ole tangata e tumbu i le alofa. E malingi o na loi mata. Ono lona mana to natu pea. E le aona wha tupu o le mele. Wale aiso na mafufau. Fia wa ai atu i ona uso. Fia wa ai atu se i tufa atu i le manuia. Lea na o lava ina wa ai o se fa i ona uso. Oi o se fa a manuianga. Hallelujah. Watali ila na tangi. Watali maile atua i ate ia. E wina ye o wala na au mai seisa. Ili ai po o fea le tangata oi. Po o a mai o lato loto. Po o a mai o lato langona. O a mai o lato mafufongo. Lea na o ile aso na taho fia i peni amina. Hallelujah. Aiva aia tuli vai o Utah. Aiva aia Utah ma loto le auso. Ua matuang au sia o lato loto. Hallelujah. O tuli Utah ma whapea mai. Faya uma polonga. Faya uma au ona. Ai tu ulo mato uso lenga o le ola le olo mato utapa. Wole mawhai, watangi, wa le tangata mala au ai kupito o ese aisea tangi le fatu male ele. Tua leva, hallelujah, ona nofo male neila ngona. Wa leva ona lang nofo maona manatu fiava ai lona ainga. Lele wa tilo atu. Praise Isha. Ole tangata. Hallelujah. Wa masani. Hallelujah. Praise God. Ile alofa maleanga lelei. Na ole fatu e tangi na ona langona fiava ai atu ia ilona ainga. Hallelujah. O amai oe. O amai itato. O e fiava ai atu. Hallelujah. Wani mea ututupu. Wani mea whapenare wapa ai atu neiva i tau tono le malo Samoa. Hallelujah. Tilo atu iai i fe ava ua inga ma mea uma olo iai fe toso na inga. Hallelujah. Le ngata fo ilea au ta ngata whaatupu whaalawelawe. Whapea uma le mea na tupu. Hallelujah. Ile teimi ole e kalesia i kolonito. Hallelujah. O mai la tau fo moi ole vaenga le HRPP. O mai si vaenga fo moi oi la tau ole vaenga. Ole vaenga. Hallelujah. Ale fast. O mai si fa mai ole vaenga ale sap. Hallelujah. Le aima se la ngona e la ngona le atua. Paul mea. Hallelujah. Ole va ai le tangata pa i ole va ai le tangata o le atua. Tu uina hatu i le atua mea uma ia lofa mai le tangi le fatu male ele. Ina va ai atu i manuia o le atu. Praise God. Ina ia whasa tauro le tangata tuai. Ia ame ese mana mafu faunga o le tangata. Hallelujah. Ha ia whatanga le a fio mai o le nganga o le ali. Ito tonu o le loto. Wano fota vita ile ana. Hallelujah. Watu ilunga ta vita ma se sele le pito o fosa ulo. O wainga. Ele i whaingo fie ia ta vita. Ele i whaingo fie ia ta vita. Lona la ngona lenga o iore tangata o le atua. Lenga o iore tangata le nofo i le whaunga. Wale mawhai. Yo ilo na feliuli wa iwa feliuli wa olona li. Wale ai sebe tu saile mele wana female olona li ma ile wa faa wina ele atua.
Wale aisona langona. Hallelujah. Praise God. If you fasiot aya na ona langona. Hallelujah. Tupu mai totonu le atua alofa mai afa wase sele mea wa ofai. Uina ele yo olo na lima. Pe o ole pelu ile tino saulo. Aya. Walamba le ame esele ole pito ofos. Nate langona hai. O katua I mata utia le mea wa yafaya. Le manatu ole tangata ole atu. Tangi le fatu male ele. Ina ua vava yatu I mea. Hallelujah. Watu tupu. Hallelujah. Ina ua vava yatu. Ise mea wa yafaya. Praise God. Ainga ole atu wa nitaya. Ole vala au ole atu. Ole a. Ole mata upu ili satau. Hallelujah. Ole balea le ye oile malaya. A ole mana ole atu. E whaalungo le tangata ole atu. Whaalungo le tangata ole atu. Ele mewa na whaia. Na ole pito ofu ala waharu maia. Aiva ele pito ofu le ole maua I sona fia. Sona toa. Ole maua I sona sa oloso. Haya. Wana olona vaava ai. Hallelujah. Ele whapea se me tauna tupu ma iate ia. Hallelujah. Hallelujah. Iate ia le tangata. Ua basani I lona tamama le winga o le whaunga palasi mai lunga iate ia. Hallelujah. Na ia le nofo le ia. Hallelujah. Upua tangata le whaiatu iate ia. Aun fasioti saulo le taimile. Mai le hai. Aua vea na o le pito ofu o lo uku iona lima. Wana la ngona lona mafatia. Wana la ngona. Hallelujah. Le mea wa tupu iate ia. So le ole tangata wha wino le to mai oe. Olo eturi au pupu alama. Praise God. Ole mana onga leo Paulo ile kalesi. Ale mata upu ile sato. E au na wha sata roina lo tatou tangata tuai. Mi ia leli. Praise God. For mai Yesu au fetala yane Yesu. Ai fia muri mai ate. Amo lo satau. Amo lo satau lo yaso faiso. Ma e muri mai ate. Oi falongo li fapunga. Hallelujah. Fa fiti oi ate oi. Amo lo satau. Muri mai ate. Fa fiti o lona winga ia e tali tonu wina. Hallelujah. Ele aise me o iate o e tau tino I lo tangata. O oe o le tangata angasala. Ia so faiso. Fa fiti oi iate oe. Muli mai iate o yaso faiso. Yaso uma e te tau tino ai. O aso uma tate fa pea nei marea nganga fa maulalo I luma. Hallelujah. O le sila fanga pa ia le atua. Io taturi vai fa le nganga matafa pea ne oa ule tangata angasala. Wa ule tangata fa le tonu. Muli mai iate. Ele ifa pentala noa mai Yesu. Hallelujah. Ai tatele ifa ai le ata na faia e keriso. Ole toe ata e na faia e keriso. Hallelujah. Wa uma na tala yatu. Wa uma na failo atu. Wa uma na sasa atu le malo le atu. Aya. Ta lofa wo o iate ia le ta male sasa. Hallelujah. Wo o iate ia le tao male pale tui. Hallelujah. Le sa taulo la le wana. Wana tau ave mai. Amo lo sa taulo. A e fia muri mai atia. Wamo lo sa taulo. Oti lo tangata yaso faiso. Kill the flesh daily. Ia oti le tangata yaso faiso. Hallelujah. For my apostolo. Hallelujah. Praise God. Ole mata upu ile sa taulo. Ole valea le ye o ile malai. A ole mana ole atua ye ua whaolai. Galatia. Ele o toe ola. O whasata roina whaatasi ima ua makeriso. Ele o toe ola. Sos tangata ua whasata roina lona tangata tuai. Ua le toe ola le tangata tuai. Aya. Watula imai ole tangata whafo wina e ioi. E tali tonu.
Hallelujah. Imea le leisi sili au na fatu puina. Imea le leisi sili au na savalia yole ngaruenga le atua. Hallelujah. Malefina watu praise ka ile malo le atua. E faya na ngaruenga e faibia umana te faya bamea e fa manuia ile loto le istangata. Lau savali, lau tautala, lau vaai, au ngaio inga uma fati nonga ese. Tato te ilo tato tangata fale to. Praise God. Aya ole mana onga le ole tala lelei. Male upua le atua. Tangi le fatu male leiti o a Yesu a tangi mafapeane. Yerusalemae. Pe ana iloa e outou. Outou la baso o mea e manuiai. A ua ngalo I laua ai. Wa wale loe outou o na po. Hallelujah. Wa sia mai ai outou. Wa siasi mai le atua ile no pangalea. Wale loe ile no ule atua. Wa siasi mai ile Yesu ile no. Wa awina mai le faaolatanga. Wa awina mai. Hallelujah. Le Mesia. Sa nau ma le Mesia sa malo ia. E fa nau le tama e ilo na ua le malo. Hallelujah. O ia o le faipule. Hallelujah. Lea o mai le tama. Lea o tu lai mai le tangata. Wa ai I fati nonga ma mea uma. Wa tilo ile mamangu o le atua e atangia. Ai paulea. Moni le afionga pa ia le atua. O te whaia se mea e of o ai. Hallelujah. Te whaia se mea e ofo ai. O le lātou wā ai e tawaso o lātou mata. Hallelujah. O le poto aua le aise poto. Hallelujah. Whalongo aua le aise la ngona o le manuia o le atua. Praise God wafa mai Isaia. Hallelujah. O te whaia se mea e ofo ai ma se mea. Fau e tupu ia Israel. Na ana wā ai e lātou te leiloa se mea. Hallelujah. Tautala. Hallelujah. Le poto le ai se poto ia te ilato. Lea ua fatino. Leo foi mai le apostolo. Hallelujah. Ai mātou te tautala I le poto ye ua uma o na o oina. Ele o le poto o le nei lalo langi po. Li o le nei lalo langi. A o le mea lilo sana tia e le atua. Mātou te tautala iwa ana I loa e nei tangata o le alo le o le atua. Se manu lātou te le fasiotia le atua. Praise God. Hallelujah. Koronito. A o le mata upu I le satauro. O le valea le ia o le malai. Toi fafangu. Toi faala. Se toi tu watu. Hallelujah. I loto. Hallelujah. O tangata koronito aya. Oe aya. Ule neita aya. Hallelujah. E mo mia le fasatauro la tata. Tō tangata tuai. Tato oi foi pei o la keriso amolo sa taulo ma e muri mai ya te o yaso foi solo ainga le sa taulo le te papawara le mena I loa le apostolo a o ia ilo na olanga fa forsa io o le tangata e tau le sa taulo e fa o le tangata le o fato ina lo na olanga o le tangata o fa fano ina le olanga ino sia ele atu lo wainga wo fatau o e keriso wa uma ona fatau wina e keriso mes af anoina wa fatau wina mai e keriso me ye ola ale na la ina amo e keriso le sata urolea ai sia so se tasina te amoina. Hallelujah. Praise God. Le fafanuina sa yai o istas fafanuina lo na olanga. Hallelujah. Le soifuanga a o yai teimi ua mawai, teimi o le puapua ngama, teimi o whainga tau le olanga. Dea ua whamai Paulo iako, whamai Paulo. Hallelujah, ia Galatia, praise God. Hallelujah. Ua tatala e keriso me uma wa au mai I tātou le manuia o keriso. Hallelujah, whaasata roina keriso masui o I tātou. A o tātou wanga sala pea. Praise God. Mai tala tuspa ia tala Paulo ia Roma ua fa sata ruina keriso e fai masui o I tātou
a o tatou wanga salapea. Ele o toi ola au Galatia a o Keriso ua ola I to tonu ia te wafasa tauroina fatasi I ma ua ma Keriso pia le atu. Tala o le sa tauro. Tangi le fatu ma le ele o mafufongo ia manatu le apostolo e va aia I pia I le ngaru e ngale atu e tangi ulo na loto ma mama ia tu ina ia ola haleluia ma ia tafe atu le ola o le manu malo le sa tauro o Keriso iso se loto e fama walalo haleluia ma salamo fo I mai ia Keriso I le ola tanga ua saunia e Keriso lo tato wali I malo tato whaoro vi ele tu ni tau sa mola ua tunu avatu wai nei fa manuianga fatasi haleluia mole aso sao tama haleluia tama ole mana onga le au se haleluia ole mata upu ile sata uro ole valea le ye ole mara ya ole mana ole atua ye ua fa olaina e mo mia ia ta oifo ta o le ulo le ainga nga le fe au le tua il nei tua so peno failo ia to il taimi na tangi ai haleluia ta vita ma va ai haleluia vai na pito ofuna aves aya ai va ai le la ngona na tupu to tonu ia te ole haleluia va ia to ia te ia mani me wana faia ia le praise God ai tato faftai ile atua ole mana onga le ia tafe atu le ola ia tafe mai le ola tate la ngona ia I mea tate tala noa ile istangata I mea tate tau foi fale anga le istangata olo ta o tate la ngona o ita o tangata ole manuia ele tau ona tala force upu pose la force tala pe tate tala noa na o ita na o pena oe ha e te mafau fau se awala ua ta mafau fau haleluia ta te fatupu se leanga I se tasi haleluia lo wa inga failo ia te oe praise God a ole ma ole sa mata upu ile sa taulo ole valea le ye ole malaya a ole mana ole atua ye ua faolaina famu ia le atua ia te ole leita yao alo to fo I mole a sauta ma ia manu ia lau whaalongolongo le upu. Elina ta uwa pe a me ole a sauta ma ia se foi se mea ilo ngai. Tatou te ilo ai wa mata le a sauta ma le il te toi ina no o mai e tonu o salimoa. I tonu le fioanga o salimoa. Haleluia no o mai e tonu a tama le a so sauta mai. Wane I male fitu tausanga. Wane I male fitu tausanga o mama futa male to ina lea. Vi ia le. No o mai ia le taimi o le. O le sauta ma. O le tangata fasiava. O le tangata e mori maurona to lua I le whaftai o lona loto I le atu. Ono le awala o le whaorotanga le atu. O le tangata e taita ia. Me fai tu tono o lona nuu. E umalo se maftanga ata mali haleluia ma fai pule ma le nuu ia po yengi tupe o fai ngā sala le nuu e mo mua ata patu me tato tupe na me tato e saule ata o mo meo whangupia sau pusapia ma sole mea e o foa wana o titilo ma vava ia tu au fai el nuu a inu ala na ia whangukupa e unu lana whanguinu ma tilo e ata ma whamatata fe ile mata utia o le atua o mea uma haleluia ua tele mea ua whaamanuia le atua I ati o mea sa ia whaatangai a le ua tapuni ile mana haleluia o le toto I Yesu Keriso haleluia mata upu ili satau o le palea le ye o le malai a ole mana ole atua ye ua whaolaina. Loko ainga le leita eau. Hallelujah, whamunuia le atua. O leita eau. Eo o maiso o staingo stangata pole. Ale ba mau o e whaini mea le karis. E tu e sau le taxi. Hallelujah, sau le taxi le tangata. Pray, sau ama le taxi mai o tate tei. Ena sau atu se mea tatu tafa mai. Ena sau, a whela ioi.
ono to mana o fa e se me alo fa sto ile se me fa no passes so la to so ta vale to ya esse ale la mona se oli pa ia wa tatala ele atu ina ua fa manuia le atu le tangata ia le ia ngale o le atu ampa ia tu le atu mo oil le tai au fa manuia atu le atu ai polo kala me umo fo ia sa uni atu ao e ia le areto ma le boina ia o le ata le upo le atua ma le nganga pa ia mo oe mo a uma i tātou le nei tā whamuia le atua ia fuafuanga i umea i le vi inga o le atua le tama le atua le alo le atua le nganga pa ia ona o Yesu amene ma amene ma amene wafta i tama le nei tā iau fo i le vi inga ia te oe le mata upo i le areto ma le waina le nei tā iau ia lo wanga le leifa susuina le ia o mato loto taito tasi hallelujah ia lo mane afi le fe awala utala le lei ina ia fa longo tangata mo mato fa longo i longo manuia i umea i lovi inga ona o Yesu amen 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 to God be the glory forever and ever amen amen amen